6 cantos por el templo de Istar. Michael Williams. Audiolibro editado por Juan Pablo Flores Montaño, para El Amo del Calabozo, 2023. 6 cantos por el templo de Istar. De acuerdo con la leyenda, el autor de estos cantos es el desconocido bardo Silvanesti Astralas, nacido en la época de la proclamación del Manifiesto de la Virtud. Sobrepasados los 100 años de edad cuando inició su viaje, el profeta elfo embarcó rumbo a Istar poco después de entrar en vigor el edicto del control del pensamiento y regresó con una serie de confusas y turbadoras visiones de un inminente desastre. Desapareció en circunstancias misteriosas aproximadamente en el tiempo del cataclismo. Algunos dicen que fue destruido por las sacerdotisas elfas de Istar, en cumplimiento del edicto. Otros afirman que, durante los días de pesadilla y caos que siguieron al cataclismo, Astralas viajó por los bosques de Ansalon, recitando sin descanso estos cantos. El quinto de estos poemas, la reseña de las propias visiones, aparece en más de 100 versiones orales por todo el continente. No obstante, esta es la única versión manuscrita conocida. Kibalen Sat. Custodio de los archivos poéticos. De Qualinesti. Y Astralas, llamado al canto. Por el dios flautista. Branchala de las hojas. Llamado cuando yo rondaba. Por los bosques de Silvanost. 2500 años. Desde la firma de pergaminos. Desde el descanso de las armas. Oh, cuando el Dios me llamó. Las lunas gemelas cruzaron. Sobre la proa de mi barco. Y el océano se tiñó de rojo y plata. Luz envolvente. Sobre luz inarticulada. Precipitándose de la oscuridad establecida. Esperando mi canción. Oh, cuando el Dios me llamó. Este fue mi canto. Mi profecía apremiada. Por un viento divino. 2. El lenguaje del viento. Es único. Pronunciado con el movimiento de la nube y el agua, articulado con el susurro de las hojas, en la breve pausa, entre la espera y el recuerdo, acechante, esquivo como la luz y la promesa. El lenguaje del viento es el año que se desvanece, preservado en recuerdos, anhelando siempre. Una estación en que el corazón pudo haber estado en su salvaje unción. Y el viento es siempre el latido de tu corazón, palpitando remoto, como las impasibles estrellas. Y se mueve desde la llegada a la partida, dejándote solo una canción. Oh, ese era el lenguaje del viento. Dices, ¿qué significado guarda? Para las hojas y el agua. Y siempre, ¿qué significa? Así me encontró la primera vez. En las riberas del Tontalas. En el confín del río. Tras los ministerios. De tintero y tutoría. Tras la malograda herencia de días. Cuando las largas ideas se esconden en madrigueras. Y la infancia baila. En las lagunas de la memoria, perdiendo su entidad en la danza. Yo recordaba demasiado. Ineficaz para espada y escudo. Para libro de hechizos y luna. Para altar e incienso. Para gramática arcana de las aves. Y alambique de las estaciones. El río diciéndome siempre. Diciéndome. Ven, Astralas, ven a las aguas. Soy el último hogar, decía. El refugio de los sueños. Y el sueño de la razón.
Entra en la corriente, Astralas. Te llevaré más allá de tus fracasos. Entra en la corriente y abre los brazos. Mientras saltas al torbellino de su curso, al movimiento, a la luz en el agua, al agua misma, extasiado y perdido, mientras el mundo entero se desvanece. Y el río hablaba siempre así, siempre la oscura corriente, arrullando al corazón y la mente. En ese curso a la deriva, donde las naciones cambian, tras de ti se desvanecen, y piensas que han desaparecido. En la necesidad de los ríos, en las almenas de los bosques. De modo que, si regresas, para retomar tu camino, te pierdes en el laberinto de hojas y de inevitable corriente, de proa a popa, de naciones perdiéndose siempre en la distancia. Así hablaba el río, y secretamente yo escuchaba atento, suspendido en oscuridad, en la rendición del corazón, una barca para la travesía. Empecé a fabricar pieles desolladas en pozos de cal, selladas con sebo y cosidas por la fibra del lino. A medida que la lesna y la aguja pasan a través y por encima del flexible esqueleto de madera, las velas se hincharon con vientos carnívoros, y en ignorancia, en sumisión, la barca bogó sin timón, botada en corrientes insensibles, llevada hacia el sur, donde el Kourain esconde el borde del mundo. Llevado hacia el sur, yací sobre cubierta, y la barca fue una cuna, el lecho de una novia. Un catafalco gris arrastrado hacia la noche. Fue vino fuerte y pócima. Sueño más allá de la memoria. Y más allá de la recuperación. Y, mientras yacía en el entramado venoso de Drisas, decidí no volver a levantarme. Y el día de mi muerte fue el de mi embarque. 3. Hay algo en el navegar sin timón, abandonando la esperanza, como la cáscara inútil del deseo. Arquitecturas de barca y cuerpo, que se funden con el agua, y el viento que aligera de cargas. En el sur, las velas hinchadas con palabras, y la barca alzó el vuelo sobre el rechazo de las aguas. El viento habló quedo bajo el latir de las velas. Ven, Astralas, cabalga hasta la profecía. Soy el aliento de un dios, decía el viento, la fuente de los sueños y el sutil entramado del razonamiento. Astralas, abre tus brazos. Pasaré entre tus dedos, como luz descompuesta, como una visión del entrecejo de un rey enojado. Apresúrate hacia Istar, con sus cúpulas y templos, donde la luz del sol se refleja, en bronce y plata, ni cristal y pulido hierro. Allí tendrás e interpretarás 10 revelaciones. En aquella ciudad opulenta, donde la verdad sin dolor gobierna a la medida de un palmo, reluce como la luz de la luna sobre aguas inmutables. Pero tú, Astralas, marcado por tu terrible viaje, no puedes hacer tregua con el viento y el agua en el palpito de tus venas, pues están en ti para siempre. A mi partida, los árboles lloraron sangre, que tiñó la blancura de abedules y nogales, y relució oscura sobre el arce y el roble.
Sangre que caía como hojas en miles de países. Más amenazadora que un augurio. Brotada de heridas proféticas. A medida que navegaba a través de la desembocadura del antiguo Tontalas. Como una plegaria derramada en el océano infinito. En el intrincado y complejo torbellino de presagios. De extensas profecías. Llega un momento en que te encuentras en presencia de oráculos. Pero lo que predicen son espejos y humo. Cuando llegué al Kourain, me encontraba encubierta, trasladado el desaliento al país de la fe. Y, poco a poco, la costa tomó forma. Y un nombre. Mientras que el bosque se reducía a Silvanost. Verde sobre agua sobre verde. Al cabo de mucho, a babor, aparecieron los fuegos señalizadores de Balifor. El maltratado país de los Kenders. De jupaks y flautas. Y tesoros saqueados. El humo de la línea costera se mezclaba en el aire con las nubes de las montañas, resolviéndose en martillo y arpa, en constelaciones veladas, mientras las playas de Balifor suspiraban por la marcha de los dioses. Al norte y al oeste, a lo largo de la costa, abrazadas por el viento perfumado de pinos, por infusión de cicuta, las amplias llanuras trepaban hacia el verde montañoso, y por doquier, bosque y océano. Océano y bosque entrelazados. Con la bruma del remoto oeste. En deteriorados horizontes. Hasta que la fantasía del viajero imagina que Silvanost se alza de nuevo. En sueños de recuperación. Pero, en lugar de ello, es la Istar dominada por el clero, frecuentada por el sacrificio, donde la libertad es incienso, el humo que se alza al cielo, destruido en sus propias ceremonias. Allí, en los mares que se bifurcan, en cálidas aguas dañinas y septentrionales, el viento me llevó hacia el oeste, bordeando una tierra desolada. 4. Ahora el mar es un país llano y cruel, hirviendo con lumbres inconstantes. El aire salino sofoca las luces costeras, pero el mástil, los remos desarmados, arden con el fuego de San Telmo, y una verde incandescencia tiñe las aguas. Y a menudo, de noche, la línea costera es oscura, en contraste con el luminoso arrecife, con el fénix de Habacuc, bajo en el borroso oeste, y el viento y el agua son prestados y recónditos como la luz. Y en esas mismas noches, en la superficie del agua, la tiniebla inexplicable se embarca de estribor a babor, como un sueño de lo más hondo de la memoria, como si del océano emergiera una nueva isla, revelada por la distancia, y las extrañas voces de las ballenas. La brújula se agita, y se hunde en aguas vertiginosas, y al despertar el alba, fraccionada en remolinos de espuma, con el impenetrable jet del océano a tus pies, despides a la noche, la rechazas. Y esa es la razón por la que este canto vuelve a ti en silencio, en pleno mediodía, cuando el mar congregado va cambiando más allá del pensamiento y la memoria, por encima de las corrientes eternas. Y ahora los vientos del norte, alzándose fieros,
ecuatoriales. El viento de Orate. Los alicios de la profecía. Me conducen a la bahía. Cartaya aparece por estribor. La ciudad de los puertos. Donde la torre del hechicero aguarda la erosión de las montañas. Mientras los vientos del norte arrancan mi barca del abrazo de las aguas. Nos precipitamos en la bahía de Istar. Como un imprevisto cometa. Como algo horrendo aproximándose a las laberínticas calles en ruinas. Al borde del puerto. Donde el viento pasó sobre mí. Encalmando la barca. Al pie de los gigantescos muelles. Donde el viento pasó sobre mí. Agarrando la telaraña del reino. Mientras soplaba a su antojo. Y nadie supo decir de dónde vino o a dónde fue. Y se zambulló por los callejones. Saltó por encima de las torres. Y arrasó la casa del último príncipe de los sacerdotes. Los augures lo interpretaron como otra señal inmutable que añadir a las lágrimas de sangre de los alisos y los Ballenwoods, las constantes erupciones de hogueras y forjas, a la huida de los dioses y al retorno de estos, y el anuncio de mi llegada. Fue una señal de advertencia. 10 revelaciones, oh Istar, yacen dormidas en la gran cúpula de cristal del templo de tu príncipe de los sacerdotes, donde los muros se apartan de la plomada, donde los cimientos pasan de corindón a cuarzo, de piedra caliza a arcilla, hasta los sueños tambaleantes de su basamento. 10 revelaciones yacen dormidas, y mi canto las ha despertado. Pues mis palabras son el viento arrasador, la sangre de los árboles, y el fuego de las playas. Los dioses caminan en mi canto, donde 10 revelaciones despertaron. En las manos de mi canción, las ofrecí, relucientes, fraccionadas. Y los dioses irrumpieron en mis manos. Istar, tu ejército en Balifor. Es un guantelete que aprieta. Una herencia de azogue. Tus sacerdotes en Qualinost son deslumbramiento de cristal, fraccionado en terciopelo rojo. Tu mano ligera en Jailo roba el aliento de la cuna. Hielo en el guante. En Silvanost, los blancos muslos de las mujeres vadean a través de las aguas turbias del Tontalas. Tu brazo armado en Solamnia se enreda en filamentos en el callejón de la araña. Tus hijos de Toradin relegan al sueño del olvido linajes de tierra verde y son los fragmentos del rememorado ergot, recogidos en una vasija rota, en la dispersión que llaman los 12 rincones del planeta. Asoma entre los labios de Thorvardin la hilera de dientes, de túmulo sin nombre. Tus dedos en San Crist manosean con torpeza la intrincada empuñadura de una espada prestada. Pero, Istar, el último canto es tuyo. El canto en el centro de las canciones. Un hueso blanquecino sobre el altar. Y la última generación de Istar. Generación pura. Nacida de piedras relucientes. Arrancadas de la corona. Del bonete de un charlatán. Cuya banda guías ritual. Estricto, matemático. Desnudo de los elementos. En el fuego del alma.
y en la tierra del cuerpo, en el agua de la sangre, en la circunferencia del aire. Has pasado a través de tu templo, hasta el momento indemne. Pero ahora toda está ensartada en nuestras palabras, en nuestro propio entendimiento. Mientras tú pasas de la noche a tener conciencia de la noche, que el odio es el sosiego de los filósofos, que su costo es eterno, que le arrastra a través de meteoros, a través de la paralización invernal, a través de la rosa marchita, a través de las aguas del tiburón, a través de la negra compresión de los océanos, a través de la roca, a través del magma, a ti misma, a un absceso de nada, que reconocerás como nada, que sabrás que se repite una y otra vez, con las mismas reglas. Así habla el viento, en un lenguaje único, pronunciado con el movimiento de la nube y el agua, articulado con el susurro de las hojas, en la breve pausa, entre la espera y el recuerdo, acechante, esquivo como la luz y la promesa. Así habla el viento, en el largo año preservado, en el recuerdo del corazón, y siempre anhelante, de otro bendito año, en que el corazón haya estado en su salvaje unción, y el viento es siempre el latido de tu corazón, palpitando remoto, como las impasibles estrellas, y se mueve desde la llegada a la partida, dejando solo una canción. Oh, ese era el lenguaje del viento. ¿Dices qué significado guarda para las hojas y el agua? Y siempre es lo que significa.